Membru UEP husi Korpu Seguransa Pesoál na'in 12 kompleta treinamentu fó eskolta ba alta entidade. Reprezentante Komandante Jerál, Superintendente Xefe Polísia António de Sá, liuhusi serimónia enserramentu formasaun iha Kuartél Unidade Espesiál Polísia UEP, Bairru Pité, Dili, sesta-feira, loron 17 fulan Maiu tinan ne'e. Treinamentu ne'e hanesan refreshing training ba membru sira, hodi haklean liután sira-nia koñesimentu no abilidade ho formadór sira husi Austrália. Nia hatutan, nu'udar membru UEP, sira nafatin tuir treinamentu beibeik, hodi adapta an ho situasaun no dezenvolvimentu mundu ohin loron nian. CSP nia papél importante hodi fó seguransa imediata ba alta entidade sira tuir estandar operasionál, prosedur ne'ebé iha. Ita-boot sira akompaña diskusaun ne'e ohin ba, hanesan reprezenta husi Xefe Komandante Jerál, tanba ita-nia Komandante Jerál agora daudaun hela atividade liu. Ohin aproveita hato'o mensajen husi Komandante Jerál nian ba ita-nia Komandu Unidade Espesiál, espesifikamente ba Korpu Seguransa Pesoál. Ne'ebé maka sira hala'o sira-nia treinamentu durante semana rua. Tantu treinamentu ne'e la'ós kona-ba sira, maibé ne'e hanesan refreshment ne'e, training. Ne'ebé training refreska fila fali, sai durante. Tanba treinadór sira iha ba ne'e hotu, sira ne'e la'ós foun, sira senior, sira ne'e hala'o sira-nia papél importantísimu. Normalmente sira maka halo eskolta, halo seguransa, ou protesaun másimu ba ita-nia VVIP sira. Ita-nia órgaun soberanu haat ne'e, inklui ita-nia membru governu sira. Tanba ne'e papél sira-ne'e importante la halimar. Tanba ne'e formasaun ne'e sempre kontinua durante sira-nia vida hanesan unidade espesiál. Sira asume sira-nia papél hanesan Korpu Seguransa Pesoál. Tanba seguransa ida iha tipu be imediatu ne'e, ne'e mak sira. Ne'e mak sira. Tanba tuir Standard Operation Procedure, SOP, terus personal protection ne'e. Katak VVIP ne'e, ne'e últimu rekursu tanba ita hanesan be eskolta ne'e, ita maka sai hanesan tame, sai hanesan alvu primeiru. Tanba ita presiza nia vida. Tanba ne'e, hanesan reprezenta Komandante Jerál, hodi apresia ba formasaun ne'ebé maka sira hetan, parabeniza sira, embora tempu ne'e kurtu, maibé sira aproveita ho másimu ne'e, hotu-hotu liu, só na'in ida de'it mak nia moras ne'e. Na'in ida nia moras. Tanba ne'e, ohin mós Komandante Jerál kontinua husu ba ita-nia parseiru TLPDP para nune'e kontinua nafatin akompaña sira. Formasaun la'ós fó em termos de hanesan materiál. Iha fatin hanesan, Komandante UEP Superintendente Polísia Damião Correia hateten, treinamentu ne'e la'ós ba de'it CSP, maibé UEP tomak, ho nia subunidade tolu, ne'ebé hahú treinamentu ona, husi KOE, no ohin enserra tan kursu CSP nian, ne'ebé la'o ona ho durasaun semana rua. Ohin enserramentu ba treinamentu Korpu Seguransa Pesoál. Ita hatene katak unidade espesiál iha ninia subunidade tolu. Batallaun Manutensaun Orden Públiku, i segundu, Kompañia Operasaun Espesiál, no mós Korpu Seguransa Pesoál. I treinamentu ida-ne'e la'ós ba de'it iha CSP, maibé ba UEP tomak. Entaun, ninia subunidade tolu, i hahú treinamentu ona husi KOE, Kompañia Operasaun Espesiál, no mós ohin komesa enserra tan ba kursu Korpu Seguransa Pesoál nian, ne'ebé durasaun semana rua. Entaun, durasaun semana rua, hanesan ohin komandante reprezenta Komandu Jerál informa ona ba situasaun prevensaun ne'ebé balu ke iha refresh training, no mós iha avansadu. Ita hotu hatene katak ita-nia maluk TLPDP ne'ebé mai husi Austrália, ema ne'ebé mak iha ninia ekipamentu, treinamentu ne'ebé avansadu. Entaun ita presiza duni sira-nia tulun, sira-nia apoiu. Entaun ne'e mak iha koordenasaun, agradese ba sira tanba Señór Monti sempre mai apoiu koordenasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.